Sira, ulu kita aprende ona letra L kedua, honine son. Agora, mai ita repete temison hamutuk, molok aprende letra fon. Coelho, pilha, bilhete, medalha, palheta. Tu irmai, ita se aprende letra fon. Ita ni letra lorong ohiniang mak letra kapatatolan. Alin sira, exemplo li fuan balu ne beha kerek usa letra kapatatolan mak tu irmai ne. Toos, duut, taan, naan. Tu irmai, ita se buka letra kapatatolan iha frase ne. Kapatatolan, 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 kapatatolan. Mai ita repete temilia fuan sira nebe usa letra kapatatolan. Duut, toos, makaas, daan. Parabéns! Imi hotu bele identifica letra kapatatolan iha frase ne. Kita haluha, like, share,